kõlab väga futuristlikult kuidagi, kuidas seda eesti keeles võib-olla öelda, inimese kujundamine või inimese disain on ju. Et mis asi see on? Nii palju, kui ma guugeldasin, nagu me juba rääkisime, suht vähe on ju tean sellest, et tuli kõik erinevad süsteemid, Hiina õpetused, astroloogiad, numeroloogiad, hoogi, kongid, ühesõnaga, kõik tuli välja sealt, et mis süsteemiga tegu on? See nüüd on selline hea küsimus, millele ühe lausega on hästi keeruline vastata. Et sa küsisid kõigepealt korra siin eelnevas sissejuhatavas jutus, et tegelikult ei ole tegemist millegi uuega. Et süsteem kui selline on tegelikult juba pärit aastast 1987, ehk siis 35 aastat. Et ma olen ise mõnevõrra üllatunud, et nüüd viimastel aastatel Eestis on ta sellisel kujul populaarsust hakanud koguma. Et tegelikult süsteemina ta tugineb hästi paljudel iidsetel õpetustel. Ehk siis, kui me võtame lahti selle kaardi, siis esimene asi, mida tavaliselt selle inimese disaini kaardi peal, ja mul endale see selline Eesti pärastamine kuidagi kõlab natuke nagu kahtlaselt, aga siis sa näed sellist inimese kujundit, kellel on 9 keskust. Nüüd esimene asi, mis tavaliselt köidabki pilku, on just nimelt keskused ja keskuste süsteem on pärit traditsionaalsest veedalikust 7 tšakraga käsitlusest. Et sellest tõenäoliselt täna juba Eestis kas või läbi jooga teavad kõik midagi. Et põhimõtteliselt enne kui rääkida keskustest ja asjadest, põhimõtteliselt on ta mingisugune süsteem, mis siis kaardistab inimese karakterit, nagu ma aru saan. Tegelikult on ta kombo erinevatest iidsetest süsteemidest, veedalik tšakrasüsteem, eks ju, siis on numeroloogiat, on astroloogiat, on kabalat, ehk siis kogu see kanalite süsteem on kabala elupuu ja siis on üks põnevamaid asju selle kõige juures on I Ching, hiinlaste iidne muutuste raamat. Ja see siis ütleb põhimõtteliselt, milline inimene on või milline on tema elutee või mida see mis selle süsteemi lõppeesmärk on, ütleme niimoodi? Ütleme nii, et mina olen sellesse suhtunud hästi sellise praktilise tööriistana, et algselt oli tegemist õpetusega, mis aitab sul paremini aru saada iseendast, kes sa oled ja kes sa ei ole. Et mina olen täna seda kuidagi aastaid kasutanud pigem sellise hästi praktilise tööriistana, mis aitab siis sul või mul või kellel iganes, keda iganes see kõnetab, natuke teisest perspektiivist ennast tundma õppida. Ehk siis mõista, milline on sinu selline nii-öelda loomuomane potentsiaal ja millised on sinu sellised haavatud kohad, kus sa tihtipeale tunned sellist ebapiisavust ja kipud ennast võrdlema teiste inimestega ja kuidas sellega teadlikult toime tulla. Ja tegelikult ka mujal maailmas on human designi aastaid juba kasutatud nii inimsuhetes kui siis ka tööalases kontekstis. Kusjuures tööalane kontekst, üks tuttav mul just ütles, et ta rääkis mingisugusest kollektiivist, kuhu siis tuli keegi human designist kokku ja siis kohe vaadati ära, et ütleme põhimõtteliselt võtad meeskonna, et kes on juht, kas ta üldse sobib juhiks, kes on alluv ja mida siis inimesed nii-öelda hästi teevad. Et see ongi selline, ma kujutan ette, et kui sa töö kontekstis, et inimestel selgub see kuidagi loomulikult, kui sa töötad inimesega 3 aastat koos, siis sa saad aru enam-vähem, milline ta on, millised on tema plussid, millised miinused on ja nagu ma aru saan, siis human design on ütleme, süsteem selle kirjeldamiseks põhimõtteliselt. No töö kontekstis on selles mõttes see suur kingitus täna on see, et me siiamaani oleme inimesi valdavalt tööle võtnud CV põhjal, on ju. Ja väga tihti see, mida tööna tehakse, ei ole tegelikult see, mis lööks silmas ära või milles sa loomuomaselt tugev oled. Et meid on väga palju õpetatud hästi palju fookus suunama oma nõrkustele, et kus me justkui nii-öelda midagi jääb vajaka või peaks midagi justkui timmima, on ju. Et tegelikult ma olen täna seda meelt, et elus tuleb toetuda oma tugevusele ja selliste nõrkustega tuleb hästi teadlikult lihtsalt toime tulla. Et töö kontekstis ta näitab ära, milline on selline inimese potentsiaal. Oletame, et kui sinu asi on algatada, ma toon hästi kuidagi niimoodi põgusalt juba need energiatüübid sisse, on ju, et kui sa oled selline algataja, siis ei ole tegelikult mõtet sind ju võtta tegema sellist hästi püsivust nõudvat tööd.
8-5, eks ju. Sama lugu on see, et mida ma olen ise näinud, mind ennast tegelikult see töövaldkond täna kõnetab kõige rohkem. Ja mida ma olen palju nagu näinud praktikas on see, et näiteks kui me paneme müügikõnesid tegema kellegi, kellel on mingisugused kindlad kvaliteedid, siis pigem see tulemus on see, et inimesed ütlevad jah. Et teised inimesed, kes on näiteks pigem hästi, nad on otsustanud, et nad võtavad selle valdkonna, sest et loogiliselt ja praktiliselt tundub näiteks müük olevat midagi tulusat, või siis, et kuidagimoodi ühiskonna mall on öelnud, et see on sotsiaalselt aktsepteeritav või siuke hea asi, mida teha, on ju. Nad ei pruugi loomuomaselt olla tugevad ja siis nad nagu pingutavad ja punnitavad ja tulemus on ka keskpärane. Et ma olen näinud väga ägedaid meeskondasid, kus inimesed on lihtsalt, töökohustused on kuidagi ära muudetud, et pole inimesi vallandatud, aga lihtsalt on tööülesanded ümber jagatud ja toimib nii palju paremini. Eesti esu.